Kalian pasti ingin mendengar kutipan hadis dari gue. Iya kan? Iyalah. Iya dong. Maaf Ustadz Aluntung, kita di sini untuk berdagang. Iya. Sabar dong. Sabar. Itu menggendong anak Safi naik turun bukit, Bang Rohman. Dan 8 bulan pun berlalu, tibalah pada musim haji. Di mana bobot si anak sapi itu sudah menjadi sekitar 100 kilogram. Dan setelah itu barulah orang-orang tahu dengan seiring pertumbuhan bobot anak sapi yang menjadi 100 kilogram, tenaga Uwais Al-Qarni itu juga meningkat besar, menjadi lebih kuat. Dan hal itu dilakukannya untuk menggendong ibunya yang lumpuh dari Yaman menuju Mekah. Karena demi memenuhi keinginan ibunya yang ingin menunaikan ibadah haji. Masya Allah, mulia sekali hati Uwais Al-Qarni. Bang Rohmat, antum ngeliatin apa? Bukan urusan lu. Lanjut. Lanjut ceritanya. Iya. Alafu, apakah ada yang mau ditanyakan lagi? Siapa tahu cerita ini bisa menginspirasi kita semua dan bisa melakukan hal yang dilakukan Uwais Al-Qarni tentang pengorbanan terhadap seorang ibu. Kamu kenapa, Met? Gue lagi senyum, Tok. Emang gak ngeliat? Maksudnya Toto, kamu senyum kenapa? Nggak ada apa-apa kok senyum. Senyum itu ibadah, Jat. Ibadah itu menghasilkan pahala. Nah, gue kan lagi ngumpulin pahala, Jat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa? Kau pukul koreng, Diki? Iya, Bang. Iya. Kenapa kau buat begitu? Bang Bondan, Bang Ape kan sudah wanti-wanti sama kita. Jangan ada lagi kekerasan, nah. Koreng, Bang Gondrong. Gak bisa dengan cara itu, Bang. Kita jadi kelihatan lemah. Ya, saya dulu pun berpikiran begitu. Nah, tapi saat saya melakukan kekerasan, masalah tidak pernah selesai, nah. Ya, ada saya makin sakit kepala. Kepala sebelah lagi. Migran, kata dokter. Ah. Ayo nggak bisa tinggal diem, Bang. Hei, sabar. Ah, ada cara nih. Ada ilmu untuk menahan emosi. Saya pernah baca dan saya sudah ajarkan sama Pelongo. Namanya ilmu yoga, nah. Ilmu pernapasan. Jadi tarik napas. Tarik juga, nah. Tarik napas. Lepas. Senyum. Tarik napas. Lepas. Ha, Diki. Sabar. Kata-kata yang sangat mudah untuk diucapkan. Tapi sangat sulit untuk dijalankan. Bahkan untuk orang soleh kayak gue sekalipun. Apakah kalian berdua pernah menghitung berapa kali kalian untuk sabar? Gua pernah. Bahkan hampir mencapai 100 kali. Untuk hari ini aja, gua udah 9 kali untuk sabar. Kalian pasti ingin mendengar kutipan hadis dari gue. Iya kan? Iyalah. Iya dong. Maaf Ustadz Aluntung, kita di sini untuk berdagang. Iya. Sabar dong. Waduh. Ini makanan udah rusak. Ama waktunya udah habis. Ingat ya, semua makanan itu ada tanggal kadaluarsanya. Kalau tanggal kadaluarsanya udah lewat, lu harus ganti yang baru. Gimana sih lu, Mat, lu? Kelakuan lu amit-amit. Lu mau nama lu diganti jadi amat-amit-amit tuh? Maaf Bang Tommy. Minta maaf sama gua, istighfar lu, minta maaf sama Allah. Ingat ya, pedagang itu juga amanah. Jadi apapun pekerjaan kita bakal diminta tanggung jawabnya sama Allah. Iya Bang Tommy. Iya lu. Istighfar Bang Tommy. Astagfirullahaladzim. Makasih ya. Ngapain lu nih, Jangan marah-marah Bang Tommy. Nggak baik. Mendingan dikasih senyuman aja. Dapat pahala Bang Tommy. Met, nggak semua masalah itu diselesaikan dengan senyuman. Apalagi masalah kayak begini nih, krusial nih masalahnya. Ini harus tegas ditanggapinya. Ngerti lo? Emang begitu Bang Tommy? Ah, udah amat. Ingat ya, ganti. Iya Bang. Gua anak durhaka, Pi. Gua udah banyak sakitin nyokap gua. Dan sekarang gua mau minta maaf. Tapi gua nggak tahu nyokap gua di mana. Lu doain nyokap lu ya. Walaupun lu nggak ketemu sama nyokap lu, paling nggak doa lu yang nyampe. Banyak-banyak minta ampun sama Allah. Gue juga ikut berdoa buat lu, semoga lu dipertemukan sama nyokap lu. Ya, Pi. Debibah tenang aja. Sekarang Bang Ismet udah tahu gimana caranya menghindar dari paksaan emak Bang Ismet. Dan mudah-mudahan emak Bang Ismet nggak ganggu-gangguin Debibah lagi. Debibah nggak aminin. Oh, amin. Amin. Maafin emak Bang Ismet ya Debibah. Iya Bang Ismet. Bang Ismet dapat ilmunya dari abang angkat Bang Ismet, Bang Tommy. Bang Opi sama Bang Apoy juga sering kasih nasihat ke Bang Ismet. Kalau Bang Paang, belakangan ini agak sibuk. Kayaknya Bang Paang banyak yang dipikirin. Bagus semua ya, Bu. Iya, Neng. Yang ini saja deh. Ini, Neng? Iya. Ini, Neng. Astagfirullah. Jadi berapa, Bu? 150. Makasih ya, Neng. Sama-sama. Demikianlah tausiah dari gue. Alhamdulillah, kalian berdua begitu bersemangat mendengar tausiah dari gue. Tenang, besok kalian juga akan bisa mendengar tausiah dari Ustadz. Untuk saat ini, Ustadz mau pergi dulu. Ustadz ada urusan. Ustadz sudah memesan beberapa buku untuk bahan tausiah Ustadz. Buat siapa? Buat kalian berdua. Biar kalian makin pintar, makin cerdas, makin soleh. Kayak gue. Kalau begitu, Ustadz pergi dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz Aluntung.